Dis i vɛri impɔtant. Fambul, gud mɔnin. Fambul, gud aftanun. Fambul, gud ivnin. And of course, fambul dɛm, tide na Mɔnde, Epril 1, 2024. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans, and of course, mi na di People's Power wit di Poor People's Media. Fambul dɛm, tide, dis na kwik wan. Fambul we de lisin to mi, a want fɔ ɛnkɔrej ɛvribɔdi, Wɛnɛsde, Frayde, Satide ɛn Sɔnde fɔ de go layv on Facebook. Ɛn fɔ gɛt di People's Power live on Facebook, yu go gɛt a very and a healthy conversation with the People's Power. We na di host, of course, wɛn yu go layv on Facebook at the People's Power, 4:30 p.m. Salone time. Of course, yu go ebul fɔ gɛt di very, very best of the information we yu want. So, fambul dɛm, dis na kwik wan fɔ infɔm una, tɛl una se di SLPP illegal junta government headed by Maada Bio, dɛn dɔn spɛn ova 20 biliɔn leones, 20 biliɔn ol leones. Na in Maada Bio in gɔvmɛnt dɔn spɛn pan Ɔba sɛlibreshɔn. Dis na jɔs Ɔba sɛlibreshɔn. Kwik wan, fambul dɛm. Maada Bio dɔn spɛn ova 20 biliɔn leones fɔ Ɔba sɛlibreshɔn, 2024 Ɔba sɛlibreshɔn. Na in Maada Bio in gɔvmɛnt dɔn spɛn. Bɔt dis Ɔba nɔmɔ, yu go imajin se ticha dɛm de we dɛn nɔ pe salari yet fɔ Mach. Tide na di 1st of April. Dɛn nɔ pe no ticha we na gɔvmɛnt ɛn government assisted schools i de tich. Dɛn nɔ pe dɛn salari yet fɔ Mach. Dɛn nɔ pe dɔktɔ ɛn nɔs dɛm yet fɔ Mach salari. Bɔt di gɔvmɛnt go ahead ɛn spɛn ova 20 biliɔn leones fɔ jɔs Ɔba sɛlibreshɔn, fɔ go it ɛn drink ɛn go fala dɛnsɛf and all that. Na da wan de dɛn go spɛn ova 20 biliɔn leones. Dɛn nɔ pe yet dɔktɔ ɛn nɔs fɔ Mach. Dɛn nɔ pe di polis ɔfisa dɛm yet fɔ Mach. Dis gɔvmɛnt go spɛn ova 20 biliɔn leones pan Ɔba sɛlibreshɔn. Dɛn nɔ pe di militri ɔfisa dɛm yet. Dɛn nɔ pe di faya fɔs ɔfisa dɛm, di correctional centre ɔfisa dɛm, we wi de kɔl prizin ɔfisa. Dɛn nɔ pe dɛm yet salaries. Dɛn nɔ pe di lɛkchɔra dɛm. Dɛn nɔ pe dɛm salaries at all. And a lot of other government institutions dɛm, gɔvmɛnt parastatals dɛm, yu no, gɔvmɛnt woka dɛm we dis SLPP illegal junta government headed by Maada Bio, dɛn nɔ pe salaries yet to gɔvmɛnt pipul ɛn pipul we de wok na gɔvmɛnt. Di rizin way a kɔl dɛm, dɛn polisman, dɛn sojaman dɛm, dɛn ticha dɛm, lɛkchɔra dɛm, di dɔktɔ ɛn di nɔs, di prizin ɔfisa dɛm, di faya fɔs ɔfisa dɛm, bikɔs na dɛn de in the majority. Na dɛn de liv below 700,000, 600,000 fɔ mɔnt. So ɔp to dis tɛm, as a de tɔk to una so, dɛn nɔ pe salaries yet to gɔvmɛnt woka dɛm. Dɛn wan ya we a jɔs dɔn kɔl, dɛn wan ya we a jɔs dɔn mɛnshɔn. Dɛn wan ya we a jɔs dɔn mɛnshɔn so, dɛn nɔn absolutely nɔ gɛt salari yet. Wi nɔ de tɔk bɔt palimɛnt bikɔs di difficulties dɛm we de na palimɛnt, dɛm as parliamentarians dɛm, dɛn no aw dɛn go adrɛs dɛn issues dɛm. Bikɔs, of course, palimɛnt dɛm, i dɔn pas 3 mɔnt, dɛn nɔ de gɛt fuel. By right, by law, dɛn fɔ de gɛt fuel na dɛn vehicles dɛm. Bɔt dɛn, i dɔn pas how many months? It's over 3 months, dɛn nɔ de gɛt salari. Dɛn nɔ de gɛt fuel na dɛn vehicle dɛm. So ɔl ɔf dɛn pipul ya, gɔvmɛnt nɔ pe dɛn salaries yet. Bɔt wi si usay gɔvmɛnt dɔn spɛn ova 20 biliɔn leones fɔ jɔs go sɛlibret Ɔba. Ɔba sɛlibreshɔn, yu go imajin wetin da wan de go ad to wi kɔntri ikɔnɔmi, wetin da wan de go ad to the values of this country, wetin da wan de go ad to citizens dɛm, ivin di pipul dɛm we de liv na Bo, usay dis Ɔba sɛlibreshɔn kin tek ples ɛvri ia. A nɔ de agens sɛlibreshɔn, bɔt sɛlibreshɔn gɛt a tɛm. Di tɛm de wɛn yu de du sɛlibreshɔn. If yu gɛt dis kayn ikɔnɔmi, if yu gɛt dis kayn adship na di kɔntri, if yu gɛt dis kayn sɔfrin na di kɔntri, If yu gɛt dis kayn political turmoil na di kɔntri, yu gɛt dis kayn sadnɛs na dis kɔntri, yu nɔ nid fɔ sɛlibret natin. Absolutely, yu nɔ nid fɔ sɛlibret. Bɔt wi gɛt a gɔvmɛnt we nɔ biliv in democracy, we nɔ biliv in the rule of law, we nɔ biliv in accountability. Wi gɛt a gɔvmɛnt we dɔn ensure se i dɔn silence di jɔnalist dɛn, i dɔn silence di civil society organizations, i dɔn silence di religious leaders dɛn, i dɔn silence ɔl di democratic institutions dɛn, i dɔn put dɛn na in pɔkit. Dis man we dɛn kɔl Maada Bio, i dɔn sɔksid fɔ du ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so. Naw, wi we de na di social media, especially mi, we mi fon nɔ go stɔp fɔ ring. Yu go gɛt a lot of polis ɔfisa dɛn, military ɔfisa dɛn, fire force ɔfisa dɛn, dɔktɔ ɛn nurses dɛn, all walks of life we de wok ɔnda gɔvmɛnt, we dipɛn ɔn gɔvmɛnt pɔs. Dɛn de kɔl yu ɛn tɛl yu se na plede de kam so, dis gɔvmɛnt nɔ ɛva pe salari. Dɛn nɔ pe salari. Pipul dɛn nɔ no wɛn dɛn gɛt fɔ pe dis March salari. Na insay April wi de so. When His Excellency, the former President Dr. Ernest Bai Koroma bin de, wi ɔl bin no, una we na di polis ɔfisa dɛn, una no, wit una ɛn Gɔd. Una we na di military ɔfisa dɛn, una we na di fire force ɔfisa dɛn, una we na di dɔktɔ ɛn di nurses dɛn, una we na di lecturers dɛn, una no aw Ernest Koroma bin de pe salaries, especially when it comes to festive seasons, especially we i kin kam pan the holy month of Ramadan, we His Excellency, the former President Dr. Ernest Bai Koroma, rɛspɛkt da mɔnt de so mɔch. Bay dɛn awa ya, ɔnda His Excellency, the former President Dr. Ernest Bai Koroma, i dɔn pe salaries. Ernest Koroma go dɔn pe salaries, especially we dis na fast mɔnt, bikɔs i no se wi gɛt majority of the population na dis kɔntri na Muslims dɛn. Majority of di pipul dɛn na di kɔntri na Muslims, so dɛn gɛt fɔ nid mɔni. Dɛn want mɔni. Dis na di tɛm dis we dɛn go want mɔni fɔ bay klos fɔ dɛn pikin dɛn, fɔ bay ɛnitin ɔda tin fɔ dɛn pikin dɛn, fɔ yuz am fɔ di de we dɛn de go kɔmplit di fast, di de we na di pre de. So fambul dɛm, dis wi de ɔpdet una, wi de tɛl una sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya we yu kam ɛn tɔk am, yu kritisayz, dɛn se yu nɔ lɛk Maada Bio, dɛn se yu de sabotage Maada Bio. Bɔt dis sem Maada Bio, na in kam yɛstade fɔwɔd. I se i ebul kɛr dis kɔntri rispɔnsibiliti. I ebul tek ɔp dis kɔntri rispɔnsibiliti. Naw i dɔn sidɔm, bi yu SLPP o, bi yu APC o, yu de na di nɔt o, yu de na di nɔtwɛst o, yu de na di sawt o, yu de na di sawt-ist o, yu de na di western area, rural ɔ urban o. Equally, una ɔl, nɔbɔdi, dɛn nɔ pe salaries fɔ March. Una si aw bad gɔvmɛnt nɔ fayn. Una si aw bad lida nɔ fayn. Wɛn una gɛt a bad lida na a kɔntri, na una ɔl de sɔfa. Ilɛk yu na Mende, yu de sɔfa equally lɛk di Timini man. Ilɛk yu na Limba man, yu de sɔfa equally wit di Kranko man. Ilɛk yu na Fula man, yu de sɔfa equally lɛk di Soso man. Ilɛk yu na Manengu man, yu de sɔfa equally wit di ɔda traybs dɛn, wit di Kono man. So na in mek lɛ wi avɔyd bad lidas dɛn. Udat dɛn gɛt dɛn bad lidas ya? Na di SLPP, na de yu de gɛt di wikɛd lidas dɛn. Na de yu de gɛt di bad lidas dɛn, di lidas dɛn we nɔ gɛt humanitarian feeling, di lidas dɛn we nɔ gɛt a human face, di lidas dɛn we nɔ gɛt empathy and sympathy for the people of this country. Na in mek wi si Maada Bio de go ɛn bay motoka dɛn. Na motoka dɛn i de admaya. I de go bay di letɛst motoka dɛn na di wɔl. We if yu go aks fɔ dɛn motoka dɛn de na di wɔl makit, dɛn go tɛl yu $200,000, $250,000, $300,000. Recently, i dɔn go spɛn ova $350,000 na di United States of America. Di lɔbist dɛn we lɔbi fɔ am fɔ mek i go lɛkchɔ na da Pennsylvania University na Philadelphia yanda. Di man nem Mr. Sterling, na Black American, yu no, African American. I gi di man $250,000. Yu go imajin, $250,000 na i gi wan gren pɔsin we lɔbi fɔ am fɔ mek i go ebul gɛt aksɛs fɔ go lɛkchɔ na da yunivasiti. Afta we i dɔn du di lɛkchɔ, i gi di Faculty of African Studies na di yunivasiti, i gi dɛn $100,000 kash. Na in Maada Bio gi dɛn $100,000. Na i gi dɛn kash mɔni. I chata prayvet jɛt fɔ go pan da lɛkchɔ de. Di otɛl usay i go ledɔm fɔ slip, i de pe $1,599. Una we na SLPP pipul dɛn, ɛspɛshali di SLPP blɔgas dɛn. Una na blɔgas dɛn, una de na di soshal midia fɔ kɔlɛkt dɛn 1,000, 2,000, una de it am. Una nɔ no una fyuchɔ. Una nɔ ebul fɔ aydɛntifay una fyuchɔ. Una fil se na dis di SLPP go lɛf una fɔ kam ɛn de difɛnd dɛm, ivin do we una no se na di rɔng tin. But if you look the other side of the coin, a nɔ go blem una bikɔs unasɛf, una de fɛn una sɔvayval. Unasɛf na di we dan de we una de fɛn fɔ lɛ una sɔvayv, lɛ una sɔsten wit una ɛn una famili dɛm. Bikɔs if una nɔ du da wok de, if una nɔ difɛnd dɛm, if una nɔ kam, una nɔ tɔk, una nɔ kam, una nɔ rayt, dɛfinitli una pɔt dɛn nɔ go bɔyl. Una nɔ gɛt mɔni fɔ pe rɛnt. Una nɔ gɛt mɔni fɔ pe fi ɛn ɔl ɔda tin dɛm, ɔda bil dɛn de awt de fɔ pe. I can understand that, but you guys have to be careful. We Maada Bio gɛt fɔ lɛf una na di dray land, we Maada Bio gɛt fɔ lɛf una na di si, we Maada Bio gɛt fɔ lɛf una na da prɔblɛm de, na da tɛm de una go no se di difɛnd we una bin de difɛnd Maada Bio, na kɔnspaya una bin de kɔnspaya wit am fɔ frɔd dis kɔntri, fɔ kil sitizin dɛm, fɔ strɛs Sierra Leoneans dɛm, fɔ ɔprɛs ɛn sɔprɛs Sierra Leoneans dɛm. So Salon pipul dɛm, na dis wan wi gɛt fɔ una. Dɛn nɔ pe salari to nɔbɔdi yet fɔ Mach, bɔt wi si usay dɛn dɔn go spɛn ova 20 biliɔn lion fɔ Ɔba sɛlibreshɔn. Wi ɔndastand se Ambrose James, we na Asma James in ɔzban, we de wok na State House, i gɛt big big ɔfis na State House we i de wok. I wan gri nɔmɔ 100 pipul dɛm, i mobilayz ova 1 biliɔn lion. Na i jɛnaret. Go na Bo, lɛ yu si skul dɛm na Bo we nɔ gɛt sitin akɔmɔdeshɔn. Go na Bo, lɛ yu si skul dɛm we nɔ gɛt tɔylɛt fasiliti. Go na Bo, lɛ yu si skul dɛm we nɔ gɛt klin drinkin wata. Go na Bo, lɛ yu si ɔspitul dɛm we bed nɔ de. Go na Bo, lɛ yu si ɔspitul dɛm we layt nɔ de. Go na Bo, lɛ yu si ɔspitul dɛm we mɛdisin nɔ de. Go lɛ yu go si dɛn ples dɛn de. Go na Bo, lɛ yu si aw bɛgaman dɛm, dɛn dɔn pak na Bo. Go lɛ yu go si aw kɔmashal sɛks woka dɛm, dɛn pak na Bo. Dis na di ples usay dɛn de sɔpɔt, usay dɛn de sɛlibret di Ɔba ɛvri ia. We yu go de, yu si aw pipul dɛn de sɔfa. Yu si aw sitizin dɛm, Sierra Leoneans dɛm de langwish, bɔt dɛn de gɛt di mɔni fɔ go sɛlibret Ɔba, fɔ go spɛn ova 20 biliɔn lion. Da 20 biliɔn lion de, yu tek am, yu go na ɔl di skul dɛm na Bo, yu go gi dɛm sitin akɔmɔdeshɔn, yu go gi dɛm klin drinkin wata, yu go rifɔbish dɛn skul dɛn de, yu go gi dɛn skul dɛn de tɔylɛt fasiliti, yu go na di Bo Gɔvmɛnt Ɔspitul, usay bed nɔ de fɔ peshɛnt dɛm, peshɛnt dɛm na grɔn, na katun dɛn de prɛd na grɔn fɔ le peshɛnt dɛm, dɛn gi dɛm drip. Yu go na dɛn ɔspitul dɛn de, yu go ɔda, yu go bring mɔ bed dɛn na dɛn ɔspitul dɛn de. Yu go bay mɔ mɛdisin dɛn, put dɛn na dɛn ɔspitul dɛn de. A tink se dan de go bɛtɛ fɔ una. Bɔt di sɛlibreshɔn, dis Ɔba sɛlibreshɔn, di pipul dɛm, dɛn dɔn tek am mek biznɛs, bikɔs di ɔganayza dɛm we dɛn de put bifo fɔ ɔganayz dis Ɔba, na dɛn kin de bɛnifit individyuali dɛn ɛn dɛn famili dɛm, na dɛn de bɛnifit. Yu go imajin fɔ go sɛlibret nɔmɔ 2 ɔ 3 dez nɔmɔ we dɛn go du na Bo, dɛn go spɛn ova 20 biliɔn lion. Da 20 biliɔn lion de, yu no ɔmɔs dɔktɔ ɛn nɔs dɛm i de pe? Yu no ɔmɔs ticha dɛm i de pe? Yu no ɔmɔs lɛkchɔra dɛm i de pe? Yu no ɔmɔs polis ɔfisa dɛm i de pe? Yu no ɔmɔs militri ɔfisa dɛm i de pe? Da 20 biliɔn lion de, yu no ɔmɔs kɔrɛkshɔnal sɛnta dɛm i de pe? Kɔrɛkshɔnal sɛnta ɛn ɔfisa dɛm i de pe? Yu no ɔmɔs faya fɔs ɔfisa dɛm i de pe wit da 20 biliɔn lion de? We insay 2 dez nɔmɔ, dɛn dɔn go finish da 20 biliɔn lion de. Wetin dɛn du wit da 20 biliɔn lion de? Fɔ mek fud, fɔ ɔganayz di program, fɔ bay rɔm, bay drinks, dɛn dɛn go pe na otɛl, dɛn slip to dɛnsɛf, dɛn fala dɛnsɛf, dɛn ɛnjɔy dɛnsɛf. Sɔm man de go fala in kɔmpin in uman, sɔm uman de go fala in kɔmpin in man. These are all the ɛnjɔymɛnt nɔmɔ we dɛn go pan dis oli fast mɔnt, dis month of Ramadan. Mi nɔ de agens sɛlibreshɔn. Don't get me wrong, a nɔ de agens sɛlibreshɔn. Bɔt yu gɛt tɛm fɔ sɛlibret.